Cek pojok kiri bawah buat tahu harganya yang ambiar deh. Bahkan dapat bonusan juga. Sebelumnya kita tahu dulu untuk bahannya dari stainless 304, dipastikan tidak akan karatan ataupun korosi. Untuk ukurannya panjang 60 cm dengan lebar 45 cm. Wastafel ini sudah dilengkapi dengan peredam suara, jadi kalau cuci piring nggak akan berisik ya say. Gak cuman itu, dilengkapi dengan keran tarik yang ada dua model pancuran air yang berbeda, ada mode shower, ada mode buih. Kerannya bisa ditarik sampai 50 cm. Sisa-sisa kotoran bekas cuci piring jadi lebih gampang dibersihkan. Kerannya bisa digeser kiri kanan bahkan diputar 360 derajat. Wastafelnya memiliki kedalaman 22 cm. Sudah komplit dengan full set saringan sampah beserta penutupannya. Ada tempat sabun tanam kapasitas 300 ml. Sabunnya nggak akan berceceran berantakan. Ada alat pencuci gelas otomatis, tinggal ditekan ke bawah keluar air mancur. Bilas gelas botol jadi lebih mudah deh. Gak lupa juga ada satu tray pencuci buahnya. Promo spesial hari ini aja kalau kamu beli wastafel akan mendapatkan sabun cuci piring beserta spons cuci piringnya. Order sekarang di Davin Store.